kaain Kiribati ni kabane. Ti kabwaia ngaira kaain ami baati ae Kiribati Moa ni manga kaua tao riki bwa rara ni kamauringkami n reken ara tai aio ma ngkami ni kabane. Kam na bane ni mauri. Kaain Kiribati, n te Kaonobong ae 22 Tianuare 2022, ao ara tautaeka e moani katanoata iai rongorongon te lockdown. E tabuaki te bobotaki. E tabuaki te aiwa. Te tauraro ana ria ni bwainaki. Kabonganakin te rabu n Nubu. N te tai aio ti kan ongora iroun ara tautaeka. Te lockdown e a tia n tuangira bwa ti na waaki i nanona. E manena? E mwakuri? Te tabeka aio kaain Kiribati bwa e a bungi nako teuana namwakaina. E a bungi nako uoua namwakaina. Ao ae ti mena naba n te lockdown e nangi toki n ningai. Akea burena ngkana e na waaki nako ibukina bwa e bongana ao e a noraki raoiroina ibukira ni kabane. Ma iai te raoiroina ae ti a noraki bwa ti ataia ngaira ni kabane. Ngaira kaain TUC ma Betio, bon angiina ke ngkana tiaki ni kabane ae e a tia n reke irouia te aoraki aei. E na kakoauaki bwa ngke e moan waaki nako ao e moan ngoraki butinakon te aoraki aio, ao e bon aki roko te kerikaaki butinakona. E ngae ngke e karaoaki te lockdown. Tera nanon te lockdown? Ao aio. Te moan bwai moa, e tabuaki te bobotaki. Nanon aio, te taromauri naba ma te tutia ti aki moan waaki i nanona. Ngaira ake ti taneiai ni kakawara te tutia, ti kakawara taromauri n neboa te Uea ni katoa Tabati, ti a tukaki. E rawa n nemenako te aoraki aio ngkana ti nako ni botaki n tutia ke ti nako ni botaki n taromauri. Ma e na toki n ningai ia? Kaain Kiribati, tiaki ti te tutia ma taromauri ae ti rotaki iai. A rotaki naba iai koraki ake a waakia te bingkua bwa aia bwai ni karikirake. Iai naba karokotan aomata aika e ngae ngke a aki onimakina kakawakin te bingkua ibukin aia karikirake n aia ekaretia, ma a bon tauraoi naba n anga nanoia n ibuobuoki ni kaea taiani bingkua aio ni kakaaki boti ao n anga nano ibukin buokan aia karikirake tariia ao mwaneia n ekaretia ake a kabongana te karikirake n te bingkua. E a rangi ni maan naba n toki aei kaain Kiribati. Tiaki ti ngaia, ngaira kaain Kiribati ti rangi n tatangira te bobotaki are e na boni bo atina ao e na koro arona. Tangiriia bwa ti na botaki man te moan tairiki ke tao man te aoa 7, te aoa 6, ao e na nuka ni bong. Ma tera ae ti noria ngkai? Ti a tabuaki naba. A mwaiti ara koraki ake tao akea ai botaki n tairiki ke a kawariia aia utu n tairiki ake a tia ni katuaeaki ibukina bwa a kitana aia koraki ke a oki man te botaki n te aoa 6 n tairiki. Ao te tua ae ti a taneiai ngkai n ongongora iai, $100. Ngkana teniman kaain te kaa, ai 3 naba tuaia. E manena aio? Ti kan ongora iroun ara tautaeka. E manena? A bon riai ni katuaeaki naakai. Ngke a buti n te kaa n te tairiki n okiri mwengaia, a kabuta te aoraki. Akanne baika ti na riai ni butia ara tautaeka aio bwa e na rinanona riki ngkai e a bon rangi ni maan ao bungi nako tain te lockdown aio. Bwa iai tokin te nano. Ngke e moan waakinaki te lockdown ao ngaira kaain Kiribati riki, kaain TUC ma Betio, ti bane n ingainga kakoroan nanona bwa ti aki tangiria bwa ti na mate. Ti aki tangiria bwa ti na maekaki n te aoraki. Ma ti kunea bwa e ngae ngke ti ongotaeka nakon te lockdown ao ti bon maekaki naba n te aoraki. Ao iai naba ara koraki aika tinokawaki n taekinna a bua maiuia. Ngkai ti kakoaua e a kerikaaki butinakon te aoraki aio. Ngaira ti kakoaua aio, e aki kerikaaki korakoran te aoraki aio butinakona man te lockdown. E kerikaaki butinakona ibukina bwa ti a boni bane n tia n wekaki ke angiia ara koraki a bane n tia n wekaki n te aoraki aei. Ao e a roko ma ngkana riki te tautaeka ae a butu ara botannaomata n ami lockdown aei, a manga bon titiraki. E aera e karaoaki te curfew man te tairiki? E butimwaaka riki te COVID-19 n te tairiki? Akanne titiraki aika a kan ongoraia ara botannaomata. Tera ae riki ae kataneiai riki ara botannaomata riki ara tautaeka? Iai koraki ake a karikirake n te tairiki. Kaain Tenangkona. Naake ake a karekemwane man Tenangkona, e buai aia karekemwane. Ao naake ake ti aki titaekiniia taani karikirake. Ti taekiniia bwa naake taani business, naake taani mwakuri n te tabo n Nangkona. Koraki ake a uoua n te tabo n Nangkona. Koraki ake a rotu n te tabo n Nangkona. Tiaki ti ngaia. Taan akawa ake a tangiria bwa a na akawa n tairiki, a tabuaki naba n akawa n tairiki. Ao tiaki ti ngaia. Iai naba business aika aki uki ngkai. Ibukina bwa n te ngaina naba, ibukina bwa aia business a aki kainnanoaki bwa a aki kabonakoa te amwarake ke tao bwaai aika a kainnanoaki. A bua aia mwane taani karikirake aikai. Ao riki a bua aia mwane taani mwakuri iai. Antai ae na karekei maiuia naakai? Antai ae na kabuoi kanaia? Ao ti kakoaua bwa akea ana buoka te tautaeka nakoia koraki ake a rotaki n te lockdown aei. Ti karabwaia ara koraki ni Kiribati mai aban te anua ao boni mai ikai ake a tia n anga baia ni buokiia ara koraki ake a taonaki n te kanganga man te lockdown. Ma bon akea am buoka te tautaeka ae ko anganira. Ao e a roko ao kamanna. Ti kakoaua naba bwa boni koauana te bwai ae kamatoa bureitiman bon ti te curfew. Ao a nangi moanna n aki rangi ni kabonganaki kamatoaakin kanoan te lockdown are te mask ao te bobotaki. Ao tao e bon riai n toki aio bwa ara botannaomata a kainnano n am lockdown aio te tautaeka. Ao tara ti ataia n te bong ae ngkoananoa ao a aki taiani botaki. E taku ara tautaeka ti 20 kaain te botaki a na riai ni mena n te aba iai. Ma ti ataia bwa kaukan te mwaneaba teuana i aon Tarawa Teinainano ikai e onrake te mwaneaba aei. Ao bureitiman a aki roko ni katokia. Tera ae a karaoia? A manga buoka te botaki aio bwa e na aki rangi ni karongoa taiani kaa ma rebwerebwe ake a aki butimwaai n te kawai n te aro bwa e na nakoraoi te botaki are e kaainaki irouia kani 100 ke 100 tabun te aomata. Iai naba te botaki ngkoananoa ni botaki n te aro teuana iraman kaaina aika a roko iai. Ti ataia naba bwa iai naba te botaki i aon Butaritari ae irabubua naba te aomata i aon Butaritari e lockdown naba. E a bon roko n tokin nanoia te botannaomata n am lockdown tautaeka, ko na riai ni kakoauai. Ti na butiko bwa tera am babaire ngkai ibukira. Ngaira kaain Kiribati ao mai Baati ae Kiribati Moa, ti taungaira bwa e a roko te tai ae ngaira kaain TUC ma BESO ti nangi tauraoi ni butimwaea te koaua ae ti nangi maiu ma te COVID-19. Ma ngkana aio te koaua te tautaeka, tera ae ko tuangira ngkanne? Ara nanona bwa aio naba am koaua. Tera ae ko karaoia ngkai n te aro bwa e aonga n ra ni waekoa n roko n tokina te lockdown i aon Teinainano ma Betio? Bwa ngaira n ara koaua kaain Kiribati Moa, tangiria bwa a na bane moa ni kabutaki te iti nakoira ni kabane. Kabuta te iti are te moan ao te kauoua. Ao kabuta naba te iti are te katenua ke n iti are te booster. Bwa n aron ae kakoauaki i aon te aonnaba, e bua korakoran te moan ao te kauoua n iti imwin tabeua namwakaina. E kainnanoaki te katenua n iti. Ae ko anganira ngkai, ti naakeke a onoboi aia ririki ao naakeke iai aorakin rabwataia. Ma tiaki anne kantaninga. Ti na riai ni bane n tia n itinaki iai ngaira ni kabane, kaain Kiribati ni kabane ake man te maoanoa ni waerake. Are ti butiko te tautaeka, kabaitiia am iti aei. Tai kantaningaira bwa ti a nako ni kawara te kiriniki, katoa aia auti, kakatoai communities. Bwa e aonga n ae bane kaain Tarawa Teinainano ma Betio n itinaki n te iti aei. Ti ataia bwa ngkana e raka i aon 80 te 100 mwaitiia ara koraki ae a tia n roko te iti irouia, ti a tauraoi ni maiu ma te COVID-19. Tera ae na karaoia ara tautaeka? E na kamanoira. E na anganira te iti n totoko ke ni kamanomano. Ao e na tuangira naba kawaira ti na riai ni karaoi. Arana bwa ma aio te anua ngkai bwa e nang katokaki te bobotaki. Tuangira bwa bukin tera e nangi toki te bobotaki. Ao e aera ngkai e na ti 20? Bwa ngaira ti kakoaua ngkai, ngkai ti a bane n aoraki, ti a tia ni bane n tuaki n te aoraki. E aera ngkana e reiti nako te waaki anne? Ngkana arona bwa ti a bane n itinaki n te iti n totoko, e aera ngkai ti na aki kona ni bobotaki? Ngaira man ara koaua man Kiribati Moa, e a kakawaki imwin tai aio, arona bwa ti na maiu ma te COVID-19. Ngkana arona bwa ti a tia ni bane n itinaki n te iti n totoko, n ikotaki ma te katenua n iti, e a kakawaki iroura kabonganakin rabunan te uru, kabonganakin te kakaitiaki. Akanne ti taungaira bwa e bati naba n tau iai. Ti aonga ni kona n taromauri. Ti aonga ni kona n tutia. Ti aonga ni kona n okira arora ni bobotaki n arora ngkoa mai mwaina. Ao ae ngaia ko ni kakoaua tautaeka, e a waaki te bobotaki, ao ko a baka ni baba n aki noriia. Ara bureitiman a rawa ni kamatoa tuan kanoan te lockdown are man te ingabong ni karokoa te tairiki imwain te aoa 8. Ai a katauaki te botaki ao a bon aki ira nanona bureitiman ni kamatoa. Bukin tera? Bukina bwa e a bon toki te nano. Ti a kainnano n te lockdown. Are ti a butiko te tautaeka, ngkana iai bukina ae riai, reitia nako. Ma kabwarabwara nakoira. Tera ngkai manenan te lockdown aei? Ngaira iroura ti a manga kaokia riki ake a manena. Arona bwa e bongana, ao tuangira bwa ti aonga n rau nanona, ao ni manga keiaki riki ma ngke. Bwa e kakawaki, e a ikarekebai ma ngke ara tautaeka ni karaoi baike ko taku bwa ko nora riaia, bwa a bon riai bukira. Ma tuangira bwa tera bukina ngkai ti na karaoa ao e na reitaki nako te lockdown aio. Kam rabwa kaain Kiribati ni kabane. Kam rabwa riki ara tautaeka n am taotaonano n ongongora mairoura. Ao ara kantaninga bwa e na ibuobuoki aio nakoimi kaain Kiribati ao riki nakon ara tautaeka. Ara bau ma ngkami kaain Kiribati ni kabane. Te mauri, te raoi ao te tabomoa. Kam na kakabwaiaaki.